Nyob zoo nawb, ntawm no es kuv yuav thaij ib qho video ib tug Hmoob nws tuaj nrog ib niam tub no nyob na, es peb mus nrog nws tham seb yog teeb meem li cas nws thiaj li los nrog ib niam tub no nyob. Nyob zoo os, cas koj ho los nrog lawv nyob na? Tham me me pub peb paub os. Hais tias lub neej txom txom nyem lawm es tsis paub ua cas lawm, nrhiav Hmoob los cas nrhiav tas no tsis muaj tus kam los li, xyov yog Hmoob tsis kam yuav yus los xyov yog ua cas li cas, tus laus tus hluas tsis kam los li, xyov yog yus txom nyem tsis muaj nyiaj yuav tsis los ne, xyov yog muaj tsis tau txog hnub los ne, xyov ua cas ces kuv li ces tuaj xyuas yog Nplog kam yuav ces yuav Nplog xwb no na, paub thawj los yuav, Nplog los yuav xwb no, tsuas laus los kam yuav, tsuas muaj poj niam kom paub nyob xwb ces tuaj ces niam ho lees yuav ces kuv cia tuaj yuav niam cia tuaj nrog niam nyob tau muaj ob peb hnub no tiag. Ces koj los yuav tus niam tais no los? Niam yuav kuv, tus niam yeej yuav tiag, tus niam yeej tsis yog dag, yeej yuav tiag, tsis tso li ntawd tus niam hais na. Ib tug los nws yeej tsis tso li ntag no, nws hais nws yeej yuav tiag tiag li ntag. Kwv tij tseem pub yuav tsis pub los nws yeej tau yuav ces yuav tiag tiag li ntag. Yog kawg kwv tij tsis kam kwv tij pom yuav tsis pub yuav los ntshe nws pom qab hais thiab na. Kav liam mas yog hais tias neb sib hlub los neb ho los nyob ua ke li no, koj los nrog lawv nyob es nws kuj yog ib qho zoo thiab mas. Muaj vaj muaj tse nyob li no thiab niam tais nkawd los nkawd ob leeg los nkawd txom txom nyem ces koj los nrog nkawd nyob los zoo kawg. Es niam tais puas paub lus Hmoob na? Paub qhov los qhov los thiab. Paub qhov los thiab los? Niam tais, koj ua ib siab yuav tus tij laug no los? Kam yuav yog txom txom nyem ces yuav. Los thaij me me video no, yam no seb puas muaj leej twg hlub los lawv thiaj li yuav pab me ntsis nyiaj rau nej, nej thiaj li tau nyiaj yuav noj. Pom qab hais cas li ces nej tub los yog hnub nws zoo neej ces nws kom tas tej qhauv, nws ua tej qhauv koob no ib yam li tej cuab ceeb tas ces nws yeej tsum tig los qhia tej me tub nyuam zoo heev thiab. Yog kawg. Es tej pob zeb no ces yog khawv koob no los? Khawv koob ua dab tsi lawv tau khawv paub li thiab tiag. Ces kuv mus saib nej lub tsev na. Mus saib, coj nej mus saib niam tais lawv lub tsev os. Ntawm no yog niam tais lawv lub tsev na. No yog lawv qhov chaw hau mov noj. Ntawm no yog lawv tej lauj kaub tais diav. Ntawm no yog lawv lub txaj chaw pw nrog rau lawv lub tsev os. Nyob zoo os tij laug, hais peb lo lus rau ntawm kuv no, koj tab tom sau ntawv dab tsi os? Es koj cov pob zeb no koj khaws ua dab tsi os ntau npaum li no na? Ua ntxa zeb los? Kho dua dej. Cas koj tsij koj cov plaub hau ntev luaj li na? Tus thaum ub xya nej tawm ces nej pog koob yawg koob ces yeej cia plaub hau ntev no kho ntuj los hnub los li. Puas yog? Es cov koj ho ntev npaum no koj tsis yuav poj niam thiab na? Poj niam tseem raug txim. Lawv coj tuaj ua gais no lawv tso dab tuaj muab hais xwb. Tooj Yias los? Nej los nyob no tau tsawg xyoo na? 2004 ces koj los nyob no los? Koj twb yuav ib tug poj niam Nplog? Yog tus ntawd lawv muab kuv phim dab ntawd kuv yuav yuav Paj Ntsais thiab, ces yuav tsawm Paj Ntsais ces kuv yuav ntes ob lub dav hlau sob saib tsawv thiab kho mob. Ces yuav ob leeg nws thiab los no ces thiab ua li kuv thiab twv xob yuav tsawv ces txog thaum kawg lawv fij ntub ne, txog thaum kawg 2019 rau 20 los ne. Los lub 11 hlis lub dav hlau sob. Ces tseem yuav los tam sim no? Los lawm, twb los twb, ces no twb los, los hnub hli tas. Twb los los? Ob lub dav hlau xob los rau Cob Hoom, kuv twb muab tsheb cab los rau pem no twb tag lub puag. Puas yog? Nej kuj los ua lub neej nyob li no ces kuj ua lub neej nyob tau kaj siab lug thiab yom. Kav liam mas, ua neej nyob rau lub ntiaj teb no ces lub ntuj yeej tsim yus los nyob tau li cas ces yus yeej los nyob li ntawd, lam nyob li no. Tus tib neeg ces txog thaum kawg koj muaj los tib pawg. Kuv nyob pem toj siab pem xwb os. Koj saib lub no, lub no zoo no tab rub laib uas cov ob lub ntxa zeb no zoo no tab rub laib tus txha neeg tuag puag thaum ub los. Kuv txiv twb thaum lawv muab fiv dab rau saum ntuj tab sis no kuv rub los nkag kuv lub cev lawv ib thooj li no. Li ntawd ntag. Twb muab khawb tas tab kuv muab faus cov ntxa zeb no kuv rau cas rub laib ib thooj no los nkag kuv lub cev. Tus tib neeg tuag tsis yam peb caug tawm xyoo lwj tas ces rub los tus plig ces ua zoo laib li tus no ces khiav los nrog yus ua si los kuv nrog dab ua si nej mus ua si. Ces koj ua ib siab nyob li koj ces koj yuav nyob peb xyoos caiv. Koj caiv peb xyoos koj mas yuav poj niam los? Caiv peb xyoos. Lub ntxa zeb no mas Nyab Laj mas caiv uas 36 hlis mas yuav tau poj niam, Nplog ces caiv 12 hlis, Hmoob ces caiv 13 hnub mas yuav tau txiv. Yog kawg. Li ntawd na, zoo siab tau los thaij nej video me ntsis no lawm tab sis nej sawv daws zam lub txim pub rau kuv na, kuv tsuas yog tias thaij tau saib ua si xwb na.